glad that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you would think that happens in it. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Looking for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah. น่ะข้างบนน่ะมันจะมีน้ำตกสูงๆนะครับครับดูตรงนั้นสิครับข้างบนนะครับมันอาจจะผอมไปนิดนึงนะครับอาจจะผอมไปนิดนึงถ้าเราขึ้นไปมันอาจจะอ้วนก็ได้นะครับติดกับดักอยู่คนเดียวจะเป็นบ่ได้เอาเร็วมาวัดอะไรล่ะวัวหรือบัฟฟาโลครับโอ้ควายนี่หว่าควายตัวหนักโอ้ยนั่นเป็ดเอาเร็วเป็ดอยากขนาดแมนมาวัดเมื่อปี54นี่มาแม่น้ำโขงเหมือนกันแต่ว่าอยู่ตรงมุกดาหารนี่เรามาอยู่ตรงทั้งหนองคายเมื่อวานแล้วก็วันนี้มาตรงเชียงคานเป็นลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ